Сырбай Мәуленов. Жеті қара мен ақ қарға. Аңыз. Оқыған театр және кино актері Сағындық Жұмәділ. Құлаған жолбарыстай қанға батып, екі тау екі жерде қалған жатып, көп жылдар жүреді елдің көкейінде, сырлары тыңдағанда жанға батып. Тұрды олар айдалада қара отып, көре алмай бірін-бірі алабұртып, оятты тауларды тек ұйқысынан талпынған таң алдында бала бүркіт. Талай жан екі таудың күйін тартқан, күйсазы шаң көтеріп құйындатқан, есімде осы біреу қалып таңыз, тау сырын баяндайтын тұйық жатқан. Дүрлігіп түн ішінде ауыл үсті, бұрқырап аспанға шаң алып ұшты, сартылдап алабақан ақ сойылдар, айменен айбалталар шағылысты. Білмеді кейбіреулер не екенін, әйтеуір кету хақ берекенін, шайқалды шарасынан асып-тасып, тыныштығы тұнып жатқан кең өлкенің. Аузында қалын қолдың тас түйінген, бір сөз бар әлдегімдер қашты деген, ыңжыңғып құлағыңды осы сөздер ұрғанда естіледі тас төбеден. Бұл үнге жартастары жаңғырығып, еліктер ен далада қалды бұғып, ашшайғай көктен жұлып түсіргендей, тығылып тау қойынна қалғыды бұлыт. Өрттей боп өршеленіп барадашу, тоқтатып өр ағысын баяулап су, қанатын оқ түйгендей қалды сілкіп, шомылған шортанды да аяулақ қу. Тұяқтан түйдек түйдек шаңды шырып, аттары астарында аласырып, келеді жеті қара ақ қарға мен, жеткенше бір қараға жан жүріп. Қосылмай ақ қарға қыз ғашығына, тағдырдың тап болды ма асуына, күйігі кеудедегі жаңбыр болып, келеді омырауын жасы жуа. Бұл екеу қуғыншының есебі жоқ, ұстаса рақым кешері жоқ, жас өмір жалт бұрылып қашағандай, жатама жапанның бір кесегі бол. Найзасы оңды солды шырайын алып, ұстауға жау төнгенде ыңғайланып, екі жас екі жерде жатып қалып, кетіпті асу бермес тауға айналып. Жас қыршын көкіректер шерге толып, алтынды жүректерін жерге көміп, жатыпты жеті қара ақ қарға мен арқанның адырында дөңгеленіп. Екі жас сүйіс алмай құмарғанып, өмірді өткізіпті құралданып. Алыстан көрінеді ақ қарға тау, ақ жүзін сағым жуған мұнарланып. Бұлқынып кеудесінде талай қарман, жет алмай жеті қара қарайды оған, көрсетпей қасақана ақ қарғаны, бұлдырап бұлт шымылдық орайды алдан. Өмірдің өксіп өткен ұл қыздары, олардан аңыз болып бір із қалды, солардың орындалған арманындай жанып тұр жеті қара жұлдыздары.